Ẓram nḥemmel-iken akkelli, ẓram d acu nɛeggu ciṭuḥ tineggura-agi, ay atmaten, smeḥt-aɣ kan. Ur ẓriɣ ara ma d axelleṣ i ttxelliṣeɣ ddeɛwessu, imi mazal-iyi d axeddam. Neɣ d dessert i d-iseggra Rebbi. Acbi Rebbi d dessert nekkini, axaṭer ma ṭṭfeɣ akkenni, ɣas 1000 euros par mois, cebḥen, gerrzen. D tidi-nni n Ḥmed Aberkan. Yenna-yi-d akka yiwwas yiwen, yenna-yak, ad txelliṣ-ik Rebbi mi txeddmeḍ. Mazal-ik d axeddam. Txelliṣ-iyi Rebbi, ad tenger yemma-k. Dadda-k Ḥmed snat les retraites, yiwet i Fransa, yiwet i tmurt. Ad txedmeḍ am keččini, ma ad txedmeḍ am dadda-k Ḥmed, ih. Maɛlic. Sliɣ-as i yiwet teqcict meskint, ɣer ḥeqq Rebbi, ay tejreḥ ul-iw, ay tejreḥ tasa-w. Truḥ ar tmurt, tettru, tewweḍ ɣer din axaṭer tenna-yak ḥusseɣ iman-iw d taberranit. Tenna-yak am akken, tenna-yak meskint am akken i lɣerba i lliɣ. Tewweḍ-d ɣer Kanada, neɣ anda akken tura i d-texdem la vidéo-nni. Tenna-yak aql-i wwḍeɣ-d ar dagi diɣ, aql-i uɣaleɣ-d, ḥusseɣ iman-iw d taberranit. Tenna-yak meɛna axir ad iliɣ d aberrani anda i respectin, i yi-qudren, wala ad iliɣ d aberrani anda akken i ttwarkḍeɣ, anda akken i yi-rran d la serpillière. Bravo, madame. D ṣṣeḥ diɣ akken ila d nekkni. Akk Iqbayliyen msakit di tmurt d iberraniyen. Dagi d iberraniyen. Lameɛna ils préfèrent tous dagi, xaṭer dagi leqder-nsen ur yettwakkes ara, sser-nsen yeqqim d azedyan. Nnif-nsen diɣen yuli-yas ccan. Donc, ay atmaten, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Aṭas n lehdur i ilaq ad nettbeddil ciṭuḥ ma nhedder d warraw-nneɣ neɣ d imecṭuḥen-agi. Tura sliɣ-as i yiwen d afiluẓuf, yeɛni ihḍer-d akka ciṭuḥ s trumit, bien sûr, leqḍeɣ-d kra imeslayen ɛeǧben-iyi aṭas. Enfin, mačči d afiluẓuf, mais c'est un sage. C'est-à-dire, llan kra n yemɣaren, tewwet-iten ddunit, tesseḥfeḍ-iten. Tamezwarut, yenna-yak yella yiwen, par exemple, ma yella ikkes-as Rebbi, akken neqqar nekkni. Finalement, ziɣ takit ma yekkes-ak, c'est très, très important. Ayɣer? Mačči d axelleṣ i k-ixelleṣ, non, au contraire. D aḥemmel i k-iḥemmel ziɣen. Bac akkenni ad temxelbaḍ di ddunit. Way, ayen akken akk, umbeɛd, ma tuɣaleḍ tekkreḍ-d, terfeḍ-d diɣ iman-ik, ad teḥkuḍ i medden arkulli. Ba, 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 ba. Neɣ steɛṛfeɣ. Yenna-yak diɣ aytmaten, arraw-ik, ma yenna-yak-id a baba, aɣ-iyi-d akka lḥaǧa, jamais as-tiniḍ ur sɛiɣ ara a mmi. Je parle pas de lmakla, tačinat, neɣ tateffaḥt, neɣ wagi, tzemreḍ as-tiniḍ ahat tura berka ara azekka ad tt-id-naɣ dɣa ad yettu. Non. Ma yenna-yak aɣ-iyi-d taɣawsa akka meḥsub, un ordinateur, par exemple, ur tezmireḍ ara. Neɣ ak-ini, aɣ-iyi-d takeṛṛust, neɣ aɣ-iyi-d lḥaǧa akka meḥsub, très, très, yesɛan lqima tameqqrant. Yenna-yak jamais as-tiniḍ a mmi ur sɛiɣ ara. Xaṭer le fait as-tiniḍ a mmi ur sɛiɣ ara, c'est-à-dire, txedmeḍ-as le plafond, tekkseḍ-as ad yessexdem aqerruy-is, amek ara yesɛu. Yenna-yak ilaq as-tiniḍ, ok a mmi, ilaq ad d-naf la solution, amek ara d-naɣ ccɣel-agi. Xaṭer ma tenniḍ-as direct a mmi ur sɛiɣ ara, c'est-à-dire, même netta asmi ara yimɣur, ma iwala lḥaǧa yebɣa ad tt-id-yaɣ, ur sɛiɣ ara, dɣa ad iqqim din. Ba, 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 ba. Nniɣ-as i wagi chapeau, a gma, ḥefḍeɣ. D amek qqaren, on apprend à tout âge. Nekkni, mi d-yenna mmi-k aɣ-iyi-d avilu, txeẓẓreḍ akka, twaliḍ, ur sɛiɣ ara iṣurdiyen a weddi, nekkini anda zemreɣ ad k-d-aɣeɣ avilu, dɣa meskin, netta d tawakken deg uqerruy-is. Ala ay atmaten, ziɣen takit, jamais as-tiniḍ ur sɛiɣ ara, as-tiniḍ, bon, tura ur wjiden ara. Lameɛna ilaq ad d-naf les solutions amek ara d-naɣ ccɣel-agi. C'est-à-dire, donc, ilaq toujours ad s-tettakeḍ l'espoir belli llant des solutions amek ara d-taɣeḍ lḥaǧa-nni. Umbeɛd yenna-ak mačči ala dɣa lbiɛ-nni kan i yella wannect-agi. Ziɣen takit même mi ara teslemdeḍ i mmi-k neɣ i yelli-k un échec, par exemple, il a échoué di lḥaǧa, dans un domaine, leqraya neɣ acu, ilaq ara s-tiniḍ, c'est bon, j'ai échoué, c'est bon. Non. Ilaq ad s-tiniḍ, ilaq ad d-tafeḍ la solution nniḍen. Ahat ccɣel-agi ur k-yeɛǧib ara, neɣ ur s-qqar ara tu as échoué déjà, ur k-yeɛǧib ara, c'est sûr. D'ailleurs, af-as-d akk cṭuḥ tsebbiwin, comme quoi s leɛgez i yettruḥ ar din, comme quoi akka, ad d-yaf lḥaǧa nniḍen, parce que aṭas, aṭas n les métiers yettruḥun kan akkagi deg uqerray-nneɣ, neɣ nebɣa-ten, mačči am tmurt n Lezzayer, ttḥettimen-aɣ, ma tettwalam les fiches de vœux, ama deg winat, l'orientation scolaire, par exemple, ugad-nni i d-yettawin le bac, jamais, jamais qeblen-asen-id lebɣi-nsen. C'est-à-dire, donc, ass-nni mi ara d-yawi le diplôme, l'automatisme, neɣ l'électronique, neɣ, ur ẓriɣ ara, d ccix, neɣ acu, ça va pas lui plaire parce que d aḥettem i s-ḥettmen ccɣel-nni. D'ailleurs, la majorité des Algériens, neɣ les Kabyles, dagi i sen-iḍerrun, justement. Llan wid msakit ad yekfu la licence n tmaziɣt, mbeɛd, s mu d-yufa ara lxedma, ad iruḥ ad ixdem, ad iɛawed akk meskin s wadda, ad yawi la licence n psychologie neɣ acu. Wigi diɣen d ugad-nni meḥsub yettweṣṣin imawlan-nsen belli ne décourage pas, il y a d'autres solutions. C'est vrai, yella ciṭuḥ uḍeggeɛ-nni lweqt, mais quand même, ternu tmimernit ad d-ternuḍ lḥaǧa, lefhama nniḍen, par rapport teɣriḍ français, neɣ ur k-yeɛǧib ara, après txedmeḍ, truḥeḍ txedmeḍ science neɣ acu, ainsi de suite. Ha-t-an ay atmaten, acu i s-sliɣ i wagi, iɛǧeb-iyi-d aṭas, aṭas. Mennaɣ akk les Kabyles yesɛan arraw-nsen, mennaɣ akk les Kabyles. Iya, bébé, Chopal, viens, iya. Mennaɣ akk Leqbayel neɣ Tiqbayliyin yesɛan arraw-nsent neɣ yessi-tsent, ur ilaq ara ad s-tiniḍ a yelli ur sɛiɣ ara, ilaq ad s-tiniḍ ur wjiden ara ccɣel-agi, mais ilaq ad d-naf ttawil amek ara d-naɣ ccɣel-agi. Ne t'inquiète pas, ad nessiweḍ lebɣi-nneɣ, ma nerẓ iqerray-nneɣ, amek ara naweḍ ar ccɣel-agi. Voilà, aytmaten, ad d-rnuɣ sin imeslayen kan ɣef tmurt-agi n Lezzayer iceṭḥen i uderɣal, akken i s-yenna winna, ma tceḍḥeḍ i uderɣal, ay atmaten, ẓriɣ belli ur k-id-yettwali ara, ɣas ad k-d-isel, tesderbuzeḍ, ur yeẓri ara d acu txeddmeḍ, yeẓra ur k-id-yettwali ara. Daɣen netta, iruḥ-d baba-agi, iruḥ-d baba ar ɣur-sen, wwin-d baba bac ad kubrin ayen ixedmen akk les chrétiens. Nekkini ad wen-d-iniɣ, je les soutiens, les chrétiens, mliḥ, mliḥ, par rapport à yinselmen-agi, ur ten-ḥmileɣ ara, xaṭer ur nfiɛen ara. Les chrétiens nefɛen deg wayen yelhan, iqeddcen deg wayen yelhan, d ayen yelhan i ttmennin i lɛibad, ur ttmennin ad s-gezmen ifassen, ur ttmennin ad t-rren s uqendur, ad s-kksen laṣel-is, neɣ ad s-kksen tameslayt-is. Non, d le christianisme, d ṣṣeḥ, d win umi qqaren ddin yelhan. D win i d ddin n ṣṣeḥ. Wama ddin ara d-yasen, ad k-iɣunzu, ad k-ikkes, ad k-ikkes, ad k-ikkes, ad k-ittekkes, ad k-ittekkes, winna mačči d ddin. Ddin ad k-ittsummun mačči d ddin. Dagi ufiɣ-d les chrétiens, asmi ur nxeddem ara, d nutni i ɣ-d-yettaken chaque vendredi, ad nruḥ ad nawi iḍellaɛen, ad ten-id-naččar bac ad nečč. Dinna neqqim i laẓ acḥal iberdan, jamais nufa lǧameɛ yefka-yaɣ-id. Au contraire, taddart kamel summen-tt. Ma tesɛa duru, ax-tt-in a ccix, ad tawiḍ lbaraka. Ax-tt-in a ccix, ad tawiḍ yemma n yemma-k, ad tawiḍ ay aɣyul. Voilà. Ma tebɣam ad takim, Cukkteɣ d ayen yelhan kan i wen-d-neqqar. Akka ay atmaten ad ken-ǧǧeɣ, ciṭuḥ kan i yelhan. Awal yettawi-d wayeḍ. Donc aql-i, c'est juste un petit conseil. Ur tettut ara le 19-agi, le rassemblement ameqqraḥan, akked la marche tameqqraḥant, Leqbayel s umata, kra n wanda llan, dagi di Fransa, di Kanada diɣen, di Marikan, di l'Angleterre, un peu partout, Leqbayel, atan ad wen-d-iniɣ la vérité, ad s-iniɣ i Ferḥat chapeau, ad s-iniɣ akk i le MAK, d arrac n le MAK akk, ad s-iniɣ chapeau, anda ɣ-tessawḍem, tessawḍem-aɣ ar wayen yelhan, tessawḍem-aɣ, tefkam-aɣ cciɛa, tefkam-aɣ lhiba ar medden irkul, ar leǧnas kamel, ad wen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Par rapport ar wid i ɣ-yessegririben, kunwi tessulim-aɣ ccan, tessulim-aɣ ar igenni, ad wen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen, tceɛlem tafat i Iqbayliyen, i Uqbayli kra n wanda yella, ad d-ittuɣal laṣel-is, ad d-ittuɣal later-is, ad d-ttuɣal lhiba-ines, ad d-ttuɣal lqima-ines deg Uqbayli, di l'étranger beaucoup plus. Même tamurt taqbaylit s umata ass-agi, heddren akk fell-as, ttmeslayen akk fell-as, ɣef lbaṭel-agi iḍerrun déjà le fait, ttaddren-aɣ-id akk imeɣnasen akk, neɣ les télévisions akk étrangères-agi, d ayen yelhan i tmurt-nneɣ, yiwwas kan ad yuɣal ad ikkes ddel-agi. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, le 19 ur tettut ara. D ayen yelhan ad txedmem i kunwi, i nekni arkul, i warraw-nwen, i warraw-nneɣ, i yemmat-nwen, i lejdud-nneɣ, i wid yemmuten diɣen ɣef teqbaylit, i wid yemmuten akk d Iqbayliyen, i yimeḥbas akk anda ma llan. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bye bye. Ad ken-ǧǧeɣ s l'image-agi. Acḥal tecbeḥ. Aql-i dans un champ. Igenni izɛef ciṭuḥ. Mais c'est quelque chose de formidable. Voilà. Hatan d abrid n lexla. Allez, tanemmirt-nwen.